Sut i greu cyflwyniad PowerPoint dwyieithog yn Gymraeg a Saesneg? Mae gan Microsoft PowerPoint lawer o nodweddion sy'n gallu eich helpu i greu cyflwyniad dwyieithog. Dyma gyngor campus i greu cyflwyniad dwyieithog yn PowerPoint. I ddechrau, dewis y gwimplen sleid newydd a teitl sleid. Dylai fod y Gymraeg ar y top a'r Saesneg o dditanu ar y dudalen deitl. Mae gwahanol ffyrdd o wahaniaethu rhwng ieithoedd mewn cyflwyniad. Rydyn ni'n awgrymu pa bynnag ffordd y byddi di'n dewis i ti geisio bod yn gyson. Ond beth yw'r ffordd orau o gyflwyno gwybodaeth ddwyieithog ar y sgrin? Cyn i ni ddechrau, mae'n bwysig nodi bod gormod o wybodaeth yn gallu bod yn ddryslyd i'r darllenydd. Y ffordd orau o gyflwyno gwybodaeth yw ochr yn ochr. Clicia ar yr opsiwn Sleid newydd, New Slide ar y gwimplen. A dewis naill ai'r templed 2 gynnwys, To Content Template, neu'r templed cymhariaeth, Comparison Template. Dylai teitl y sleid ddilyn yr un rheolau ag o'r blaen. Dylai ti gyflwyno'r cynnwys gyda'r Gymraeg ar yr ochr chwith a'r Saesneg ar y dde. Dylai ti newid iaith y testun i'r Gymraeg ar gyfer y testun Cymraeg a'r Saesneg ar y testun Saesneg. Trwy wneud hyn, mae PowerPoint yn gwirio'r sillafu ar dy gyfer di yn y ddwy iaith. Bydd llinell goch yn ymddangos o dan unrhyw beth sydd wedi'i gamsillafu. Clicia ar ochr dde'r lygoden i weld opsiynau i gywiro'r sillafiad. Mae hi bob amser yn syniad da uwcholeuo unrhyw eiriau allweddol mewn print trwm neu ei gwneud ychydig yn fwy. Paid rhoi gormod ar un sleid. Mae'r sleid yma'n orlawn. Mae'n syniad da gwiro dy gyflwyniad am unrhyw problemau hygyrchedd ar ôl gorffen ei greu. Clicia ar Adolygu, Review. Clicia ar Gwirio hygyrchedd, Check Accessibility, a ddylai nodi unrhyw problemau ar yr ochr dde. Ffordd dda o greu cyflwyniad dwyieithog yn gyflym yw defnyddio'r teclyn ar ddweud ar gyfer y testun Saesneg ac yna'r teclyn cyfieithu ar gyfer y testun Cymraeg. Yn gyntaf oll, mae angen agor sleid newydd. Rhod y gyrchwr lle hoffet i'r testun Saesneg gael ei roi. Clicia ar yr eicon ar ddweud, Dictate, a bydd yn teipio wrth i ti siarad. Welcome to the presentation. Clicia'r eicon eto ar ôl i ti orffen. Gallu di nawr gyfieithu'r testun i'r Gymraeg trwy glicio ar y tab Adolygu, Review. Ag ar yr eicon cyfieithydd, Translate, bydd y ffenestr Translator yn agor ar yr ochr dde. Dewis iaith y testun gwreiddiol, sef Saesneg yn yr achos hyn, a dewis Cymraeg o'r gwimplen fel yr iaith gyfieithu. Uwcholeua'r testun hoffet ti ei gyfieithu a symud y cyrchwr i ble wyt ti eisiau i'r testun Cymraeg gael ei osod. Clicia ar y botwm Insert coch ar waelod yr ochr dde a bydd yn gosod y testun Cymraeg. Yna, gallu di anfon o cyflwyniad at yr adran gyfieithu yw brawf ddarllen. Os byddi di'n cyflwyno PowerPoint yn Saesneg, gallu di ddewis cael is-deitlau yn Gymraeg, gan ddefnyddio'r teclyn cyfieithu automatig. Clicia ar y tab Sioe sleidiau, Slideshow. Clicia ar Defnyddio is-deitlau bob amser. Always use subtitles. Dewis Saesneg fel yr iaith lafar, yna dewis Cymraeg fel yr iaith is-deitl. Pwysa F5 i adnewyddu a dechrau cyflwyno.
Bydd y meicroffon yn dy gyfrifiadur yn clywed eiriau a dylai'r is-deitlau ymddangos ar waelod y sleid. Welcome to the presentation. Here you learn how to create a bilingual presentation in Welsh and English. Os nad wyt ti'n gallu dod o hyd i unrhyw un o'r meddalweddau a enwir yn y fideo hwn, ceisio agor PowerPoint yn yr app, yn lle defnyddio PowerPoint ar-lein. Felly, dyna i ti ganllaw cyflym ar ddefnyddio PowerPoint yn ddwyieithog.